kari uzampunzu nzize he mabuci Nimucaguye. musorera bagaca Ema nufise ibintu vyiza. oya nitwiza utu dukomple Nazo abakobwa udandaza. zirimo ndafise mw'agakanzu kameze neza kandi abereke aka gakanzu mabutera kuyu mukobwa wawe Nikeza. yego Mama, Oya ona cyo mugaye. tutuntu ntiza kabisa. Naribi. Itumye papa urangurira. Ani sawa. Mama, yaguruka. abutera abanakajipo Enga kuna kachi. abanakajipo hera abanakajipo mabutera Agajipo mama nike. Oya nacho kabaye. oya ni twiza cyane Sawa. Sidutu twiza Cyane. Yego. Rangahe rero izo nangahe izo. ahize ndazicira sase nkani Sase nkani. yego Ya, izi nazo. iyi kandi nayo ndayicira 120 iyi jipo ni 80 babuja si menshi Mbiriza rero Jesse ni Rwanda Didi. Zose ndaguha desi. mabuci adesa ni make kabisa Oya yake. ni makeya nk'iyi de bande yonyene kamusore we Sawa. nawe Ndagushirako vere. mabuja mamahera nta kundi Harurawe kwa kwiye. Natave. Ana kiba. yarakwewe yatekeye Ni sawa? Mama, Sa. ariko hari undi baki Inde. dada. Ngiye kumucagura hariya mu bishoro. Abo bantu uko murekama webo wazi we sinzi ngene umeze. Ahe. Singiki gigishwe. Oya gusa twari kumucagurira ngaha muri nziza. Erega zinizibi. Yenda uzana amahera yiwawe. Yavuye ku mufuko wiwawe. Ngene gasa. He. Niyo tumucagura mu gishwe. igihumbi cyonyine nuwasenge saronga Turuwasa. Iramukwira. Ninanga. Sawa. zibisengeza Wavuze ko ari zibiri senge. yego zibisenkeza ubutimira arazimba Mushire zibiri. igihumbi cyonyine Oya nta umuntu kubicwa. Uyu mukanda nangahuye. zana amahera nta kibazo Ngo ni senge Ninanga. nini sengeza amahera Ijana. oya desa Ijana. Inayo. akanikeza Ijana kukura ngani ni trezera. Yewe nakurishe. wewe wakoze abatimba ini sengeza yonyine Mama mama mahera. yego akanikeza Tereka za mamahera ni uzime atimba mama mahera muhano bakasi fatira. Kumucaguriye ni. Twebwe twakurisha wewe ndiba. wakoze ko wasoye Turashara kugenda. zana amahera nta kibazo uzime atimba igihumbi cyonyine yego igihumbi cyonyine ibe yakorotse uzime atimba Garura. urakoze cyane Garura. anga Oi, no. Igitambara igihumbi cyonyine. Ngenda ariko cyane. Cyo gupira neza. Cyo nawe utopima cyo gupira. Dada kandi ni keza. Masengesa yonyine. Masengesa yonyine. Mama yari nabonye ko ndanda Ubu twiza cyane twana we ruzimira. no wera. Munyaruke be yakoze. Mutu ni nzitara Cyane gose. Masengesa yonyine. Mama. Kandi ni keza avuze. Impuzu nizo mushiriye dada biko. Nitwiza wawe niwayitizirimo abashaki wayitizana we natazishima cyata gukora iti wo muri Rwanda rushaje. Akundi w'igitugu cyo mushiriye basi. oya Tugende tugende. Igihu. Kama tano munani wigirire. Dada. Ni sawa. Hari? Ego, stare.
dada umeze gute none neza dada nibiki dada nibiki mbarira basi dada tuza tubwire twaje abakunzi bawe abo muririmbana twaje twe twabonye utakiza muri korale duca turaza kugira ngo tukurabe tuyi birababaje kandi biteye agahenda nibutse mama gihari nibuka byinshi nk'ubu papa yasize amafaranga ngo baze kutugurira impuzu none baciye bambwira ngo baranzanira none impuzu nticaguriye baza kunzanira impuzu meze gute ubu ni je sigaye ndi umukozi wo ngaha ni je sigaye nteka dada niwihangane ibi byose bizohera ni by'umwanya mutoya wihangane Ash. mama Sa. duhutu twiza Nukuri ndabagura uduhutu twiza. kandi nari matibisi ndabibwira ego Ni mwambare. Nigeza frema Mbega ndababaze. Ngaho hafuye umuntu. oya Ce kigandaro niki? oya tweko turasenga Abandi basenga bari. oya twari tumaze umwanya munini iyo niyo mpamvu mbega ngaha ni muri eglise basengera Jewe mu rugo rw'iwanje suko. Mbere mwasavye urushande kugira mwinjire ngaho. abuja twari tuje kuramutsa n'umukobwa twari tuje no Mwansavye urusha none. Erega ngaha si mwisoko winjira wongera usohoka. turabizi mutubabarire uru ni urugo rufise umugabo tora niyone we ntanderugira urashobora guterera impuzu nk'uko umuntu ntandero ngira ne ntitumuhaye impuzu tumuzaniye rero ashaka mu kuzimuha ninde gupfukama Uraza umuhi wawe kubona iyo namuhaye tamukwiye. mama si byiza guterera impuzu nk'uko yari kuyimuha neza basi Zana ivyo vyiza wowe ufise none. dada nta kundi ni wihangane dada yesu we ikimuzi nizo bava mana we Yo mwami Yesu. Ego kweli. Ariko wagakobwa uragayana. Je nazicaguye nkazitangira amahera yiwanje. oya twego turarengana banza urindire. Je nazicaguye nkazitangira amahera yiwanje. Je sinazigaye. Wowe uri kurazigaye? be mama ko baje ngaha nimutwereke oya twariko turarengana oya nimutwereke ibyo mwaje mumuzaniye Murashera mu gufata mukansuzugura je mukansuzugura mu rupangu rw'uwanje. Soho kubinyene. ego bayi Soho. None ngene bumeze. rambonera buza mu ego kweli Dada wazishimye? mama merci dada izi mpuzu wazishimye Noneho ni umushimire. mama izi mpuzu mwazicagwe ndababwira ko ataza kuzishima izi mpuzu si nziza none bo wadi sivyo yambara rega twamuzana ivyo yambara nsumukizwa kubera iki mutamujanye wewe ngo yicaguriye kubera iki wewe uyagiye kwicagurira ubu rero ko ushitana uza gukenera kurya Mbeba wanda kubaza. We ni usigaye uri umugabo ngaha mu rugo ushinga amategeko cyane. mama gusa si byiza yuko uwo muha impuzu nk'izo natwe tugura impuzu nziza nk'izi kandi bo we ntandera ugira ntiwubaha mama aravuga nawe ukavuga we ntandera ufise dada ni wihangane nta kundi nizo nyine Bowaza urwamo mu mutwe. Umviriza. Dada icara ngaha ndakubwiye. Icara. Va hejuru. Ndahagara nawe ugahagarara. Simenga ntandero ubwira mwe na musaza wawe. Azara gusutera. Umviriza rero ndakubwiye. Uri kurandaba neza, wambonye neza. Uri kurambona neza uwo ndiwe. Hajya waruzi uwo ndiwe. Waruzi ko ntari nyoko wawe? Ntabyo waruzi? Nyoko wawe ntuzi ko yaguye hariya mu ruzi? Unamukundabe. Ivyo kwiririsha ngaha bigenda hariya. kandi mama ko rero ni kakagaye kuko umuntu avuga ureke kurisha kuko umuntu avuga agaca yiririsha ceceka ndakubwire ceceka mbanze ndakubwire wanzohore ndakubwire neza mviriza uri kuranyumva ndakumva amatwari kuri wowe uri kuranyumva wavyumvise neza
ngoma ndaguha amategeko ngende gwako ngaha mu nzu wanje atarenga uriko uravyumva wavyumvise sinkeneye kubona umuhungu wazanye ngaha mwicaranye canke muhagararanye mwibarabara niyo wavyumvise uzoncungire ndazi ko kitumva nzokurabira wowe uzondabira ukazenda ukabirengako aya matwi nzoyaca ahubwo n'ubu nyarakwiye umuntu yoyaca ataririrwa arabona nawe ahungu umuntu akayaca akayagege nako ntibi ayo matwi ayo nzoyaca wavyumvise wavyumvise ngene kindaba mbega wari wahejeje koza vyavyo ibi bintu uriko urabona ni iby'akanya gato wihangane jewe ndahari kizoba cyose nzogufasha kandi ndabona n'umwanya urageze wa repetition ngo tugende kwitegura kugira tugende muri repetition sivyo karibu chérie.